Malawi Today. Ndikulandireni amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM, program ija imene timaicha nkhanga zaona. Ndati ndipereke moni, ndinapita kwa Jowe, ntafika kwa Jowe, ndati ndifufuze kodi nkuluyi amakhala pati. Ndi pamene anthu amandiuza zonota kodi mukufuna ndani, nde ndikuti ayi inetu ndikufuna achabulika, adini chabulika. Kodi adini chabulika ndiye panatuluka mgogo wina wake amene ndimacheza naye akuti kodi Antanywa ndikumangova ndinu, ndiye ndikuti inde ndabwera kuzangozungulira kudera la kwanu lino. Alikodi to amene Yesu tisi dina ala chabulikatu. Nanga ndili ndani? Ala amene itu ndi Python. Muli banji a Python chabulika dinala a Python. Akuti dzina limene lili ndi dzina limene amaziwira nawo azigogwa kalewo amaziwa zonena kuti mwana itu dzina lake Python, dzina la kuchibwana kunena kwa akulu. Akuti dzina lake la kuchibwana amene ndi Python. La dina lali situso kuti linachoka kuti la adina lali. Iwo ndi achabuli a Python nditu. Ndiye ndikuti mulandire moni a Python. Ndafika kutu kwa Jowe. Ine sine munthu osowereza. Ndimanena zonena kuti munthu ndikafuna kumugugula akafuna kuti wandikanda pa chironda, ndiye ndimapita ndikumugugula ndikumkamfikira pamene yakukhalapo ndikupadziwa kuti kodi amene anayi ndani. Amalawi achabulika dzina lawo nda Python. Ndiko naisesa kufufuza kunena kuti chabulikayi amayankhula ati kumuyankhulira Idrisa Muhammad amene ndi ndani. Ala Antanywa msamanimezidwe ndamatemba maina enawo ndongofuna kungodiyera. Popo ndi Comrade Ntanywa. Ndangokhala ndi utenga ochepa kwa anthu awiri inuyo. Musachitenge chisilamu kukhala chinthu chopezera ndalama. Ndipo musanamize anthu kunena kuti Comrade Ntanywa amalimbana ndi asilamu. Ine sinalimbani ndi asilamu chifukwa asilamuwo ndi mboni yanga, inenso ndimakhala ndi asilamu. Asilamu ndiye abale yanga, asilamu ndi amenenso andikuta ineyo. Ndezi chamati ndipepese zija ine sindipepesa. Ngati mmadziwa kupha munthu ndipeni ndife, inu musale ndi moyo, musale naye zikoli likukwaneni. Leader mwaswera bwanji, tsiku lanu lili bwanji? Inenso ndili bwino kwambiri nditudi. Comrade ndikuthokozeni chifukwa cha kuyankha kwere imene inalipo dzulo imene anatulutsa ndi achabulika. Mwayankha mwanzeru kopsa. Ndithokoze kwambiri chifukwa choyankha motero momwe. Panopo ndeno they know who they are dealing with. Panopo they will know who they are dealing with. Chimene chikuchitika apa, iwowa mmene mwayankhulira akufuna kugwiritsa ntchito chisilamu nkubisa lilamu. Cholinga choti anthu akamayankhula nkhani ija ayitembenuze, ayipange politicize, azinena kuti Limpopo FM ikunyoza chisilamu, Limpopo FM ikunyoza akuluakulu a chisilamu. No! A Comrade Ntanywa samabwera pa Limpopo kuzanyoza asilamu kapena kuzanyoza chisilamu ayi. Koma ngati anthu akupanga zoyipa zonyasa ali mu chisilamu ayenera ayankhulidwe. Nde achabulika zimene apanga dzulo abwera ndikupanga shift problem from individually
abwera supano kupanga shift mess imene individual anaipanga, not in the name of Islam. Let us make it clear there. Zimene zidachitika zokuzana ndalama zakumakanjira muntu yo adapita kumene kusankapanga represent Islam, anapita kuyeka individually. Ndiyenu chifukwa chakuti ndiwe munthu mwanchula ndiwa Chisilamu zisatembenuke lero kuti ayayi ayamba kupanga mtokola akuyankhula zoyipa za Chisilamu. Akomuledi simukuyankhula za chipembedzo, simukuyankhula za Chisilamu. Kandi noshehe ndani mungofuna kuti muzingotukwanika mumagulupu mukati anthu akafuse ku state house kuli munthu wanzeru kuti munthu atungu mufusa zinthu kupome kumene mukuti kumamuku kuli munthu wanzeru ndani tatiuzeni utiyo kuti inu ya mipingo inu ngamene muli pa namba 1 kuzuza anthu kumene kwakuti Asilamu akuzunzika kumalawi nkhani yake ndino agalwi mungayankhule chani chimene mungayankhula kuti ziko limva kumene anakupasa ni masauza ndeko mmajandiyenda azikazi anu kukhuda kupita kuma toilet usati nyinyase baba mungofuna kuti tizikutukwana ni baba mmagulu anayankhula boza ndiye bani nthawi yonse ija simunkafuna kuziyankhula bali lino zakuza chakupeza ni mtani kuti mukazi yankhule kwa danthu akuzindikira kuti munapita kumene kuti anthu opanda umunthu ine andina ndopanda umuntu ine endi Chisilamu ichi mwachitenga sopano ngati cha business kala kuti kalelo mtumika mapanga zimene mukupanga inuyo azisirwe siti kana chipesa Chisilamu bwezi kale chitatha komanso chitaona ngeka ngati niyo mukupanga zimene zizi ana amene atikubereka akubwera asachipesa. Amalawi dziko lake lomweli limene muli madokotala mwezi ukatha akulandira ka 500,000 ka 600,000 ka 400,000 dziko lake lomweli mphunzitsi kukacha mamawa mphunzitsi kupita kukaphunzitsana anaja apitiriza maphunziro awo mawa ndi nkucha kwakhala madokotala nkumalandira ndalama zomposa mphunzitsi wawo. Dziko lake lomweli anthu akuyesayesa kuthamanga kulowera apa kutere ena ndi magreki yakuti ena ndi machani. Dziko lake lomweli la Malawi ena akulandira ma US dollars. Majaji aku Malawi akulandira ndalama ma US dollars. Majaji aku Malawi anaonjezeredwa zaka akuti azilandira pensioni pakatha zaka 70. Reason pakamachitika zinthu zambwerera majaji azimuyikira kumbuyo mtsogoleri. Pakamachitika zinthu zambwerera majaji azichiyikira kumbuyo chipani cha Malawi Congress Party. What is that? Dziko lake lomwelo ena akuvutika ena nkumalandira ma US dollars. Nditati ndifuse majaji inuyo amene mukumalandira ma US dollars. Are you happy with what is happening in our country? In serious note, inuyo majaji mukukondwa ndi mmene dziko la Malawi likuyendera. Mukakhala kunyumba kwanuko ndikuwatenga akazi anu ndikulowa nawo kuchipinda ndikuseka ndikukhala pasi ndikuwafunsa akazi anu kodi mukuona bwanji kunjaku. Mukatuluka kunjaku anthu akuti chani, akazi anuwo akumakuwuzani kuti chani. Dziko sili kuyenda bwino. Lero jaji wanzeru azinena kuti ine nditenga bilu ndipita nayo ku parliament ndikayilowesa mu njira ina yake imene iyi mkatimo mukapezeke bilu ya age limit. Are you sure? Mawa ndi mkucha majaji inuyo simukula nde pamene muza kule zaka zanu zikazapitirira mausinkhu anthu enawo muzamva bwanji anthu akamaza kunyozani.
pamene tikukhazikitsa lamulo lero tizidziwa zonena kuti lamulo lisilitha lero, lamulo lisakhala likupitirira mpaka chitsogolo. Ndiye tikafika kutsogoloko lamulo limeneli tikazakumana nalo tisamva bwanji mkati mwa mtima mwathu. Today we are 32, today we are 34, today we are 45. Koma chimene chichitika ndi chani? Mawa tikakapezeka kuti tili ndi zaka 65, tili ndi zaka 70, tili ndi zaka 80, anthu ena ndikumati nyogodola wokalamba uyo. Tisamva bwa. Ndiye ku parliament ngati muzika yambako ngani za age limit. Kuli bwino aphungu a nyumba ya malamulo amene ali anzeru zawo kungotulukamo mukasiye amene ali ndi anzeru ochuluka kwambiri azikambirana zimenezo. Ndicho linga chonoti amalawi tikadziwe kunena kuti amene akakamira za age limit ndi akuti ndiye tizamba kukuyenderani mmakomo mmozi tizione ngati amalawi moza akwanisa. Chifukwa ife amalawi tisatengana ngati gulu pa nyumba pa jaji mmozi. Ajaji tabwera mwatitu age limit nde mukuti bwanji tabwera ife 2000 aina anachita kundiuza anakuuza ndi ndani. Zimene zitu zichitika mu dziko la Malawi, believe me or not, bill ya age limit mukangoitenga kuyika pa tebulo ndikuyankhula lero pa 22 musanena kunena kuti Comrade Ntanyiwo ananena izi. Anthu ena aona mavuto amene sakanayenereka kuwaona mmoyo mwawo chifukwa cha age limit. Ndi Malawi chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna ndingokuunikirani ndikuuzeni mwazina mwa izo kwa inu amene mati boma ndilomweri ndesi ndikuziwa kunena kuti inuyo mkamati boma ndilomweri achimwene yanu ndi MP, ankolo anu ndi MP, achimwene anu ndi nduna ya boma kapena achimwene anu ndi president wa dziko. Nchifukwa chake mmati boma ndilomweri ndikufuna mongo jowa ndingokupasani picture kuti mudziwe tikamanena kuti boma ilili laononga laba ndrama ndipo amalawi tili pa umphawi. Ndrama zimene zikanafikira mmalawi wina aliyense, ndrama zija zangofikira ma individuals. Njendi sana pite kulongosola za chuma cha nduna za boma zina zimene tili nazo, ma MP amene tili nawo ndisana nene za chuma chawo. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni pakadali pano paliboza limene likubwera mu budget, paliboza limene likubwera lonena kuti amalawi tufuna tinamizidwe pano pa ngongole muzaka zimene tinali ndi Peter Mutharika ndrama zimene anangongola kumaiko akunja muzaka 6 zimene iye anali pampando anabwereka ndrama zokwana 4 trillion. Amalawi ndifuna mundimvesa mukamapita ku chisankho cha September 16 mukale ndi picture ndiye muone kuti kodi ifeyo munthu amene tikuyenereka kusankha ndi uti, anthu amene tikuyenereka kusankha ndi ati, mgwirizano umene tikuyenera kuti tiusankhe ndi uti. Pakadali pano ndikuyankhula pano boma la Malawi lili ndi ngongole zokwana 21 trillion. Ndapa 21 trillion imene ndikuyankhulayi mupange minus 4 trillion ya Peter Mutharika. Musaka zimene Lazarus Chakwera ndi MCP atilamulira angongola ndrama zokwana 17 trillion. Ndiye ndikufuna pa 17 trillion mutiuze zitukuko zimene zachitika, mabudget onse amene achitika mu dziko la Malawi.
budget ya AIP, budget ya mankhwala kuchipatala, budget ya chani ndi chani cha nzeru chimene boma la MCP lapanga ndi 17 trillion. 17 trillion imene boma la Malawi mosogozedwa ndi Chakwera angongola kumaiko akunja, imene tikaipanga masamu pakufunika Malawi wina aliyense, Malawi wina aliyense mbadwa mzika akuyenereka kupereka aliyense pafupifupi 2 million ngongole Malawi wina aliyense. Koma Malawiyo palibe chimene wapindula apereke 2 million Malawi wina aliyense, kandi wang'ono ali ndi zaka 5 kaya ali ndi zaka 6 kaya ali ndi zaka zingati apereke 2 million ngongole imene ena akuongola ndikupanga zaiwo. Peter Mutharika anangongola 4 trillion. Koma tikafusa Peter Mutharika anapanga chani? Anthu timatha kuloza anapanga izi ngati anaba mwina anaba ko mwina 1 trillion kapena ma 100,000 kapena ma billion angapo. Koma 17 trillion imene Achakwera angongola ndi chani chimene achipanga. Lero asikaitana achinyamata kunena kuti achinyamata tikhale pansi tisikakambirana zopusa za 17 trillion. Lero afuna atinamize kunena kuti boma lili ndi ngongole la 18 trillion. Pa 18 trillion afuna kutinamiza kuti 14 trillion ndimene yangongola boma la MCP. 4 trillion ndimene ana ngongola Peter Mutharika. Nde ilo amene mati boma ndilo mweli. Boma ndilo mweli ili. Boma limene mukuti ndilo mweli ili linakangongola 17 trillion. Lapanga chani? Nduna za boma zimene zilipo lerozi amalephera kumaliza nyumba amaziyamba kumazimanga kumazilephera chifukwa chosowa ndalama. Lero Amalawi ndikhoza kukusimikizirani kunena kuti anthu amanga nyumba atu tikati kumanga nyumba mumve ndiye mukhoza kuona kuti 17 trillion icho anthu amangogawana kumangogawana. Panopa ndikuyankhula pano MP wina aliyense wa MCP, MP wina aliyense wa MCP ndrama imene ali nayo ku banki kwake 1.9 billion. MP wina aliyense plus minus 1.9 billion ndrama ili kwa account kwake. I'm talking about MP. Ndiye inu mukuti boma ndilo mweli kwa account kwanu kuli ndrama zinga ajamati azimai ajamati ku account kwanu kuli ndrama zingati. MP anu akuderako ali ndi 1.9 billion imene aipeza chifukwa chakuti inu munasankha kupita ku nyumba ya malamulo kumene kuchako angopasidwa ndrama musamayankhule musamabwere musamalowe mabiro azipasa. MP anu ali ndi 1.9 billion. How much are you having? MP wina aliyense wa MCP ali ndi 1.9 billion. Ndiye inu amene mati boma ndilo mweli, how much you got in your own account? Chimanga chose cha Adimak chinanyamulidwa ndi kukayikidwa ku warehouse akawinga. Aboma nkumakatengera kukwaka wingako kumakangati akugula chimanga kwa trader wina wake akawingatu afumu atomwewa.
chimanga chonse cha Adimaki chili kuma warehouse akawinga. Ifa Malawi kumangogona zisiru kumachedwa ndi mawu kuti boma ndilo mweli. Good. Yeah, I'm okay. Yeah. Mosa chedu amachangu amalawi ndifuna ndikukuuzani kuti akaponda mugaka amanga nyumba imene mukapita ku Florida. I'm talking about maiko otukuka, maiko olemera, osati Malawi ya koma maiko olemera. Akaponda mugaka amanga nyumba imene mukapita ku Spain simukaipeza, imene mukapita ku Germany simukaipeza, imene mukapita ku Florida simukaipeza, imene angakhale mupite ku Cape Town simukaipeza. Akaponda mugaka amene amakhala ku area 25 mu nyumba ya renti pamwezi amalipira 80,000 muzaka 4 zapitazo. Lero akaponda mugaka amanga chinyumba cha pamwamba kwambiri, nyumba imene ili bulletproof, ndipo madroni mundiveto amalawi, madroni ndi amene akulondera kumaloko osati azilonda iyayi kuti a Jonathan mulembeni ntchito akhale mulonda kumene ku ayi. Madroni ndi amene akulondera ku nyumba kumene koko. Akaponda mugaka amanga nyumba bulletproof. Mukaenda nsewu wopita ku Mchinjiwu mufike ku Chitedze, pa Chitedze pasogolopo pali filling station. Musanafike ku filling station iko pali nsewu wafumbi umene ukulowa ku Manzere. Ine ndakhumudwa chifukwa ndafikako dzanali. Ndafunsa kuti kodi nyumbayi bwanji ali akaponda mugaka. Are you sure? Siya president akutai yakaponda mugaka. Nde wina kunjaku akuchedwa boma ndilo mweli. How much you got in your account? Ino amaboma oli ndilo mweli. Ndendi kuti akaponda mugaka amanga nyumba multi-billion bulletproof, olondera madroni. Nde wina ukuti boma ndilo mweli. How much you got in your account? Tonse tikwaziwa ama Joyce Banda, tonse tikwaziwa not a Joyce Banda, a Joyce Chisulo. Tonse tikwaziwa a Joyce Chisulo. Ndiri tilimene a Joyce Chisulo achoka ku DPP kupita ku MCP. Now let me tell you, a Joyce Chisulo amanga nyumba 17 ku area 25, ndipo amanga nyumba ku area 43 nyumba 4, ndipo akwanisa kumanga ma hostel kubunda kumene ma student akumagona. Ndifuse maploti amene amanga nyumba kwa masiku amene wawa amene amapasa ndinda a Joyce Chisulo sana lomweli achoka ku DPP ndikubwera ku MCP. Ndikuti amanga nyumba 17 ku area 25, amanga nyumba 4 ku area 43, ndipo amanga ma hostel kubunda kumene kukukona
ma student ana amene akuphunzira kubunda maplota amenewo amapasa ndi ndani. Lero we are talking boma la Malawi la Chakwera langongola 17 trillion 17 trillion hiyo chitukuko chake chili kuti chifukwa cha azibusa CCP anapita kukakumana ndi Peter Mutharika. Richard Chimwendo Panda sana gone sana pume naye wapeseka kuti watapa 20 billion. Watenga 20 billion kukapereka kwa zibusa aku branch ya Synod ndikunena zonena kuti aziyankhula zoipa za Peter Mutharika chifukwa chonoti anthu aja anakakumana ndi Peter Mutharika. Ndiye Richard Chimwendo watenga ndrama yokwana 20 billion kukapereka ku branch ya Synod kunena kuti amunyoze Peter Mutharika. Chikalire nicho Amalawi akulira ndi njala, Amalawi akuvutika koma akuti mutivotere pa 16 pano. Kwati tizikavotera kuvotera mantha kumuopa munthu. Nyimbo ya Mr. Malawi. Ulamulilo undi wa jamba Amalawa saditole Wazalila wanyani peo Jonde msaditole Yeah Wadisita mkali Ukatarenga bomba Malawi ya zabonwa Nindala sabuba Nyanja maikulitsa kwangu Kukanga risikwanu Akomeda Ndindala mazakuba Ndala mayungo jepa mpambu Kukalanga risikwa jainja Ndindala mazakuba Otutawa nditwa kupendwa Kukalanga risikwa obamile Abana njondo sajiwala Munajo samzanu Nambaka matemo Yagwanila ntawi ya numso Yodi mujoge mbombamo Nambaka matemo Wamwewa Musa walense na Malawi alindi ufulu Ili ndi jengezo sabe Ungangoelekeza mso kusoeza somoti Tiri mana kwa mbili Tikugamba noma nijisale Kapena poni kalindo Walimpopo yefuye mbagili mulusi Nisamio Sulemani Wasayu wala Mr. Malawi Hantu yawa agapegwa Imene yundi nkondo msayeregeze Mungatera kwa mwego ye Amalawi dikulira Kumalira Kwajirimba ndiwe nambiri Jonde Msalipele Wakisita mkali Mungatarenga bomba Malawi ya zabonwa
ndikateranso comrade mtanyi watisiyane pomwepa munali ndine pa Limpopo FM pamene ndikumaliza programu amalawi pali maprofeti ochuluka amene apasidwa ndalama ndi president wa dziko lino ndicho linga chonena kuti azibwera kwa inu amalawi aziyankhula zonena kuti mulungu watiyankhula kunena kuti president amene azawine 2025 pa 16 September ndi Lazarus Chakwera. Ndiye ndikufunanso maprofeti ndikupasireni uthenga muupitise kwa mulungu mukamuuze nanga si mulunguyo akumayankhula ndinu mukanene kuti ali Limpopo FM ndi amalawi akunena kuti Lazarus Chakwera sakumfuna ndiye mutuzenso munthu wina. This is Comrade Daniel pa Limpopo FM.